dam cio hna maw? Lungmali phawsin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghni 25 Nohawng ni thum zinglei phungchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ṭha Bor ka si. Chinram ah sac kut in kum li chungah minung 1291 nunnak an liam. Sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu kum li chungah sac ralhrang kut in Chinram ah minung 1291 an nunnak a liam kong Institute of Chin Affairs ICA nih February nikhat ah an thanh. Nunnak liammi hna lakah sac ralhrang hriamngan kuan khennak in nunnak liammi minung 965 zong an i tel. Cu chungah minung 491 cu tualchung mi an si i minung 474 cu dohthlennak hriamtlai phu an si. Dohthlennak hriamtlai phu in nunnak liammi 474 cu pa 465 le nu pakua an si. Kum li chungah sac ralhrang nih Chinram ah cunglei kahdohnak voi 241 a tuah i bomlung 1061 leng a thlak. Sac ralhrang cunglei bom thlakmi ruangah minung 249 an nunnak a liam i minung 424 leng nih hliamhma an tuar. Cu pinah khuasaknak in 1280 leng, cozah inn 38 le biaknak lei inn 39 zong a rawk. Hi kum li chung i nunnak liammi hna lakah leiphummi bom ruangah nunnak liammi 77 zong an i tel i minung 105 nih hliamhma an tuar. Cu pinah khuasaknak in 3479 leng meikhanghpiak an tong tiah Institute of Chin Affairs ICA nih an thanhmi ah an langhter chih. Mizoram ah Chinmi pahnih le tualchungmi pahnih sinin rithaisii tam ngai an tlaih. India Mizoram ramkulh Champhai pengkomh le Lawngtlai pengkomh ah Chinmi pahnih le Mizoram tualchungmi pahnih sinin rithaisii tam ngai an tlaih kong theih a si. Mizoram palik le Assam Rifle nih January ni 30 nikhat zan suimilam 7 tluk ah Champhai pengkomh Hnahlan khua le Ṭio tiva kar ah rithaisii kg thum a ritmi lungthong 33 cu Chinmi pahnih le Mizoram tualchungmi pakhat sinin an tlaih. Rithaisii he an tlaihmi hna cu Chinram Tonzang peng Darkhai khua tualchungmi Thangkhan Mung ah kum 34, Manghlawn Hlun i kum 35 le Champhai pengkomh Hmunhmelṭha khua tualchungmi Lalrozuala kum 36 an si tiah Mizoram media cheukhat nih an langhter. Cu bantuk ṭhiam in January ni 30 nikhat zanlei suimilam 5 tluk ah Aizawl khuapi electric sang i a ummi He Thangzami kum 43 cu Lawngtlai pengkomh Thingka khua ah rithaisii bingrang kg 116 a ritmi he an tlaih tiah theih a si. Atu bantuk in rithaisii pawl he an tlaihmi hna Chinmi pahnih le Mizoram tualchungmi pahnih cu phungning tein dantat an ser lai tiah Mizoram media cheukhat nih cun an langhter. January thla chungah NUG cozah tangum hriamtlai phu hna sinah sac le an kuttang palik 136 an i fonh. National Unity Government NUG cozah runvennak vunci zung tang i a ummi dohthlennak hriamtlai phu PDF le Pakapha hna sinah tukum January thla chung lawngah major pakhat tal in sac ralhrang le an kuttang palik 136 an i fonh kong theih si. 2025 January nikhat in ni 30 nikhat tiang ah NUG cozah hruainak tang i a ummi dohthlennak hriamtlai phu PDF le Pakapha hna sinah sac ralhrang le an kuttang palik 136 nih pehtlaihnak an tuah i mizapi sinah an i fonh. Cu chungah hriamnam he aa fonhmi zong an i tel i hriamnam he aa fonhmi paoh cu NUG cozah runvennak vunci zung nih rikhiahmi ning in an hriamnam man laksawng zong an pek hna tiah theih a si. January thlakhat chungah mizapi sin i aa fonhmi sac ralhrang le an kuttang palik nih meithal zun 83 le hriamnam dang zeimawzat zong an i ken chih. Hramhram in ralkap ah luhter a tongmi hna tal in sac ralhrang chungtel vialte nih Telegram at Myanmar People le nan umnak he aa naih biknak PDF, Pakapha hna le tualchung hriamtlai phu hna sinah pehtlaihnak tuah in mizapi sinah i fonh cio ding in. NUG cozah runvennak vunci zung nih theihternak an tuah. Karenni ramkulh le Karenni Shan ramkulh ramri kahdohnak ah sac 40 leng an thi. KNDF in ralkap paruk an nunnak a liam. Karenni ramkulh le Karenni Shan ramkulh thlanglei ramri kahdohnak ah sac ralhrang lei in minung 40 leng an thi i Mobe khuapi zong sac ralhrang nih thazaang tam ngai in an luhhnawh ṭhan caah nifatin kahdohnak a fah kong Karenni Nationalities Defense Force KNDF in chimnak nawlngeitu nih February nihnih ah a chim. A luancia January ni 19 ah Mobe peng hrambun Khamaya 422 Battalion in sac ralhrang thazaang tam ngai nih Mobe khuapi an luhhnawh ṭhan ruangah chun nitlak kahdohnak a fak i Karenni dohthlennak hriamtlai phu hna nih ṭha tein an kham khawh hna caah Mobe khua cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih an humhak tiah theih si. Sac ralhrang nih Karenni Shan ramkulh thlanglei ramri um Mobe khuapi cu lak ṭhan ding in an i zuam liopi a si caah nifatin kaphnih kar kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei nih drone le hriamngan nifatin in an hman tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in Karenni Shan ramkulh ramri um Sisain peng Shwetang khuapawng i a ummi para umnak tlang cungah sac ralhrang le an kuttang PNO Pyitusit pawl nih umhmun an khuarnak sakhan cu KNDF le ṭangṭi khua hna nih luhhnawh in an kahdoh i an lak. Cu kahdohnak ah sac ralhrang lei in 30 leng an thi i hriamngan le hriamhme zun 28 zong an lak chih tiah theih a si. Cu pinah January ni 12 ah khan Bawlakhe peng Miahtang khua le Uammalang khua kar ah rallam sialmi sac ralhrang pawl cu KNDF le ṭangṭi phu hna nih bomb puahhnawh in an kah hna caah sac ralhrang pahra an thi i meithal zuli zong an lak chih tiah theih a si. Hi 25 January thla chung kahdohnak ah sac ralhrang lei in 40 leng an thi i KNDF in ralkap paruk an nunnak a liam. Sac ralhrang nih duhpaoh in cunglei le hriamngan in kahdohnak an tuahmi ruangah ngakchia pahnih tel in tualchungmi pasarih an nunnak a liam i ngakchia pathum le naupawi lio tel in tualchungmi 14 nih hliamhma an tuar tiah theih. Bilin peng May 4 khua um sac sakhan lak kahdohnak ah commander tel in minung 29 an tlaih hna. Hriamnam tam ngai zong an lak. Karen National Union KNU Brigade 1 hmunram Bilin peng May 4 khua i a ummi sac ralhrang sakhan cu KNLA hruaimi dohthlennak hriamtlai phu hna nih kahdoh in an lak i battalion commander tel in sac ralhrang 29 an tlaih hna kong PDF thonglaknak hrampi nih an chim. February nikhat zing suimilam 11 tluk ah May 4 khua um sac ralhrang sakhan cu KNLA hruaimi dohthlennak hriamtlai phu hna nih an kah i an lak khawh. Cu sakhan la kahdohnak ahcun sac ralhrang sinin 120 mm howitzer hriamngan tel in hriamnam tam ngai zong an lak chih pinah sac ralhrang 29 an tlaih hna i thimi zong an tam ngai tiah theih a si. May 4 khua sakhan kan lak hnu ah Bilin peng hrambun Khamaya 3 in sac ralhrang lei nih hriamngan lung 30 hrawng an kah. Cu Khamaya 3 zong cu tualchung hriamtlai phu nih an kah ve hna i sac ralhrang pahnih an thi. Sac ralhrang pawl nak inn le sizung zong a rawk. February nikhat ah sac ralhrang hriamngan kahnak in Tanyingkong khua tualchungmi pahnih nih hliam an tuar. May 4 khua um sakhan la kahdohnak kong hi KNU nih fiang tein an thanh ṭhan lai tiah PDF thonglaknak hrampi nih cun an chim. KNLA hruaimi dohthlennak hriamtlai phu hna nih an lakmi May 4 khua um sac ralhrang sakhan hi ralkong he pehtlai in a biapi ngaimi sakhan pakhat zong a si i tualchungmi an umnak khuate kip ah hriamngan in an kah lengmangnak sakhan zong a si tiah tualchungmi le PDF thonglaknak hrampi nih an chim. Kale peng um ralhrang sakhan bomb phaknak in ngakchia panga tel in minung pakua an liam. Hleisarih nih hliamhma an tuar. Sagaing ramṭhen Kale peng thlanglei Koko khua i a ummi ralhrang sakhan ah sac ralhrang nih cunglei in kahdohnak an tuah ruangah ngakchia panga tel in Ralhrial in aa dormi tualchungmi paruk an nunnak a liam i minung 17 nih hliamhma an tuar kong chiaṭha bawmchantu phu nih an chim. January ni 31 zanlei suimilam 5 tluk ah sac ralhrang nih kaphnih kar kahdohnak a um lonak hmun Koko khua ralhrial sakhan ah cunglei in bomb hnih an thlak i innlo tam ngai zong an rawk tiah chiaṭha bawmchantu phu nih an chim. Hliamhma tuarmi hi minung 17 an si i cu chungah minung panga cu an hliamhma a fak. Cu pinah minung pakua an nunnak a liam i cu chungah kum nga ngakchia tal in ngakchia panga zong an i tel. Ralhrial hna an i dornak thlam panga zong a rawk dih i an sianginn tal in a dang pasarih zong a rawk ngai ve tiah Koko khua chiaṭha bawmchantu phu nih an chim. Koko khua cu Kale khuapi in meng 15 hrawng lawng aa hlat i cuka khua ah cun chungkhar 90 le milu in 200 leng ralhrial in an i dor tiah theih si. Thailand in Malaysia ah phungning loin a kalmi Myanmar rammi 50 leng citmi mawṭaw aa let. Thailand ram in Malaysia ram ah phungning loin a kalmi Myanmar rammi 53 nih an i citmi thilri phurhnak mawṭaw pakhat cu aa let i minung pakhat a ke kiak tiah January ni 31 ah Bangkok Post nih a langhter. Myanmar rammi 53 cu Malaysia ah rianṭuan dingin kal aa timmi an si i Thailand puaisa sinah minung pakhat ah baht 50,000 cio an pek tiah an chim. Phungning loin Malaysia kal aa thawhmi Myanmar rammi nih an i citmi keruk ngei thilphurhnak mawṭaw cu January ni 31 zing ah Napung pengkomh number 41 ASEAN lampi cung i a ummi electric tung a pah caah horkuang ah a tla. Cu mawṭaw chungah cun Myanmar rammi pa he nu he an dihlak minung 53 an i cit. Tarpaulin tangah an thuhtermi hna an si i cu chungah minung pakhat a ke kiak. Midang zeimawzat hliamhma an tuar tiah Bangkok Post nih a langhter. Mawṭaw aa leh hnu ah mawṭaw khaltu pa a zaam i ṭuanvo ngeitu nih an kawl cuahmah lio a si. Cu pinah phungning loin a lutmi hna cu Myanmar ram ah kuat ṭhan an si lai tiah Bangkok Post nih cun a langhter. January ni 31 nikhat chung lawng ah Kanchanaburi pengkomh Bawloi khuapi Chegei ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 169 cu ṭuanvo ngeitu nih an tlaih hna tiah theih a si. A luancia 2025 January 29 le ni 30 nihnih chungah Thailand ram Kanchanaburi pengkomh le Tak pengkomh chungah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 144 cu Thailand ram nawlngeitu pawl nih an tlaih hna tiah theih a si. Zing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm.